languta yini? Kereke ya yena. Amen. Xikwembu a xi hi pfuni xi hi katekisa Israyele. Hi lava ku ya a ya Timotiya. Amen. Xikwembu xi hi pfuna xi katekisa Timotiya wa vumbirhi chapter number 3. Hi ta hlaya verse number 1. Ivi hi ya hi ya hlaya na Deuteronoma 28 hi hlaya verse number 1. Hi hlaya verse number 1 hinkwako. Timotiya wo sungula chapter number wa vumbirhi chapter number 3 hi hlaya verse number 1. Ivi hi ya hlaya na Deuteronoma 28 hi hlaya verse number 1. Amen. Loko mi yi kumile mi nga hi hlayela yona Xikwembu xi hi katekisa. There will be terrible times in the last days. Let me repeat it again. But mark this, there will be terrible times in the last days. I Timotiya. Timotiya wa vumbirhi chapter 3 verse number 1. Hi hlayeleni yona loko mi yi kumile. Tiva leswaku emasikwini ya makumu ku ta fika minkarhi yo nonoha. Deuteronoma 28 verse 1 yi ku, Blessings for obedience, if you will obey the Lord your God and carefully follow all his commands I give you today. The Lord your God will send you high above all the nations on earth. Mi nga hi hlayela yona hi Xitsonga. Deuteronoma 28 verse number 1. Kutakuloko u yingisa swinene rito ra Yehovha Xikwembu xa wena, eku endla hi milawu hinkwayo leyi ndzi ku lerisaka yona namuntlha, namuntlha, Yehovha Xikwembu xa wena u ta ku tlakusa ehenhla ka matiko hinkwawo ya misava. Ka Timotiya 3 verse number 1 yi ku, But mark this, there will be terrible times in the last days. Tlhela mi yi hlaya hi Xitsonga, ma ha ri na yona van'wana va nga khoma Timotiya. Tiva leswaku emasikwini ya makumu ku ta fika minkarhi yo nonoha. A hi khongeleni. Xikwembu hi pfuniwe hi kotisa hi vito ra Yesu Kreste. Amen. Amen. Ni lava ku ya dyondzisa ehansi ka nhlokomhaka leyi nge ku yingisa Xikwembu eminkarhini ya makumu. Ku yingisa Xikwembu eminkarhini ya njhani? Ya makumu. Hi yo minkarhi yo hetelela. Laha ku yingisa Xikwembu se swi tikaka evanhwini. Hi leyi ya ndzi tsakisa leyi ya xilungu leyi yi ku but mark this, swilo leswi makiwaka swa funghiwa. Fungha leswi, tekela nhlokweni leswi. U swi fungha ku u ta hamba u swi tsundzuka, u tshama u ri karhi u swi tiva. Se la buku leyi i muapostola Pawulo loyi a tsalela Timotiya. Timotiya a pfuniwe na ku kurisiwa hi muapostola Pawulo. Hi yona mhaka muapostola Pawulo a vula ku, Timotiya n'wananga, u na vadyondzisi lavo tala, mara swi tivi ku papa wa wena i wun'we ntsena ku nga mina. Haleluya! Hosi a yi hi pfuni yi hi katekisa. You may have a lot of instructors, but don't forget your father. Mi nga rivali tata wa n'wina a xikolweni. Hambiloko ku ri na vadyondzisi lavo tala, van'wana hi va vona ka inthanete, van'wana ka TV, van'wana hi va twa ka tirhediyo, a swi bihangi leswiya, swi va swi swi mi aka, swi swi mi pfuna mi vona na ku van'wana va tirhisa ku yini hala na hala. Mara a wu rivali tata wa wena. Se muapostola Pawulo a tshama a karhi a tsundzuxa Timotiya, se a n'wi pfuna se hi ku a rhandza Timotiya, u pfuna Timotiya. U ri, Timotiya n'wananga, swi tivi ku eminkarhini ya makumu ku ta fika minkarhi yo nonoha. Ku ta fika masiku yo nonoha. A hi ngo masiku yo nonoha. Masiku yo nonoha. Amen. Tlhela mi yi hlayela yona hi Xitsonga kwalano Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Tiva leswaku emasikwini ya makumu ku ta fika minkarhi yo nonoha. Amen. Emasikwini ya njhani? Ku ta fika minkarhi ya njhani? Va ku tiveni kwalano a yi le ku nonoheni minkarhi yeleyo. Va langutise ku a yi le ku nonoheni minkarhi A yi le ku nonoheni. Minkarhi yaleyo. A hi wona masiku yo nonoha walawo. A hi wona masiku yo nonoha walawo. Amen. Amen. Muapostola Pawulo u profetela minkarhi ya namuntlha. U ri Timotiya n'wananga, swi tivi ku eminkarhini ya makumu ku ta fika minkarhi yo nonoha. Laha swi nga ta nonoha na ku munhu a hlamba a ya xikhongelweni. A swi twa ku no ni nge siyi fridge yi tele so ni ya dzumba kerekeni. I minkarhi yo nonoha. Se muapostola Pawulo, mi nga rivali nhlokomhaka ya hina yi ri ku yingisa Xikwembu eminkarhini ya makumu. That's why ni ku nhlokomhaka leya namuntlha ho lemukisana ku hi kota ku vona ku na loko hi ku hi hanya ni kota ku vona ku se vutomi bya mina byi fana na vanhu va minkarhi ya makumu kumbexani hi le ku hanyeni ka leswi Xikwembu xi lavaka swona na. Na loko mi languta vanhu van'wana mi kota ku vona ku minkarhi liya yi nga profetiwa hi muapostola Pawulo hi yona hanyelo leri ni ri vonaka exactly leriya muapostola Pawulo a nga ri vona. Se Mukreste u fane a tlhariha, u fane a va sharp, u fane a va so, u fane a va njhani, a hi endleni, u fane a va njhani. Mukreste u fane a va so, a tlhariha ka minkarhi yeleyo hetelela. Amen. Se muapostola Pawulo hi ku a rhanga Timotiya, u ri eka Timotiya, Timotiya ku ta fika minkarhi yo nonoha. Eminkarhini ya kona vanhu va ta va lava tirhandzaka. Amen. A ku vanhu va kona va ta va lava tirhandzaka ngopfu. Va ta va lava tirhandzaka ku tlula na Xikwembu. Hi ndlela yihi mfundhisi Mashava? Vanhu va minkarhi ya kona siku ku pfuka ku ri na pfula ku ri Sonto a nga yi kerekeni a nga ta kandziya madaka. A nga yi kerekeni a nga ta neriwa hi pfula. I vanhu va minkarhi yo hetelela ya makumu. Loko o pfuka a kuma ku ri na xirhami swa pfala rivati a ti pfulelela hi tara ya yena a ti tshamela ndlwini. Mara a ta swi tiva ku a kerekeni hi yena a fanele a hundzisa xiphemu xa vutomi. A ta swi tiva ku kerekeni hi yena a fanele a teka minyikelo. A ta swi tiva ku kerekeni hi yena a fanele a chumayela va ta swi vona kwini. Yini vanhu va kona va ta va lava tirhandzaka ngopfu. Munhu u nyenya madaka mara a rivala ku na yena u endliwe hi ridaka. Munhu u endliwe hi vumba, u endliwe hi tlhuri ra misava. Ku tekiwe vumba ku vumbiwa munhu. Ni munhu a nga ri xivumbiwa lexi hanyaka, kutani Xikwembu xi hefemulela moya wa xona, munhu a va xivumbiwa lexi hanyaka. Se why mi chava ku kandziya madaka loko ku ri na mpfula? Loko mi swi vonisa sweswo, i vanhu va minkarhi ya ku hetelela. Loko mi lava ku vona ku munhu i vumba, munhu i ritshuri, fambani mi ya tlilina yindlu ya n'wina, mi yi basisa yi va kahle. Mi ta vona endzhaku ka masiku manharhu se ku na ritshuri kwalaya. Ri huma kwihi? Hi n'wina mi nge le ku dzudzekeni hi xitsongotsongo. Hambi mi pfale mafasitere, mi basisa mi lunghisa, ritshuri mi ta ri kuma. Hi mhaka ya yini? Mi ri na huma mi ya hansi na n'wina mi nghena, sweswo swo taniya. Se hi ku mi ritshuri na n'wina mi le ku dzudzekeni hi xitsongotsongo. Se ta swi va hambi mo tlilina njhani yindlu, loko mo e swi nge endleki ritshuri mi nge ri kumi etitihweni ta n'wina. I ku na n'wina mi nge le ku tlilineni mi ritshuri. Amen. Mara munhu u chava ku famba madakeni na ya ri ridaka. Se yi ri vanhu va minkarhi ya makumu va ta va lava tirhandzaka. Aleluya. Va ta va lava tirhandzaka ngopfu. Aleluya. Hi famba swin'we kereke ya Hosi. Hi famba swin'we. Hosi a yi hi pfuni yi hi katekisa. Loko ri hisa vanhu lava a va yi kerekeni ene va swi vula na hi xilungu, hey, today is too hot. Hey, it's too hot. A va humeleli. Yini vanhu lava va ta va lava tirhandzaka. Vanhu va minkarhi ya hetelela yi ku ta fika minkarhi yo nonoha. Amen. Loko a ya mahlweni muapostola Pawulo a ku Timotiya n'wana, vanhu va kona va ta va lava rhandzaka ngopfu mali. Va ta lava rhandzaka ngopfu yini? Moni mi byele ku na vavanuna va nga divorciwa emindyangwini hi mhaka ya ku a nga tirhi, hi mhaka ya ku hama. Mara loko ka ha ri na mali a swi famba kahle, mara mali yi yo na hela mi ze mi tsutsuma mukhalabye lavaya. Va languteni kwala ku vanhu va tsutsuma ndzingweni wa yena. Amen. Kona va ka mhani n'wanuna ntsena ka wisa mali mutini hambi wo mbala hovhororo yin'we 3 months a nga cinci ntsena mali yi ku yi nghena xifayini. Mali wo cincacinca tisuku mara mali yi nga ku ngheneli kaya ha va ta famba va ku siya. Amen. Rito ra Xikwembu ri ku rhandza ngopfu mali i ririmi ra yini? Ra vudyoho. A yi vuli ku mali hi nga yi lavi ene hi nga vi na yona. Mara rito ra Xikwembu ri hi dyondzisa ku hi nga fiki eka xiyimo lexi se hi khongelaka mali. Hi nga fiki eka xiyimo lexi se hi worshipaka mali. Se yi ri vanhu va kona va ta va lava rhandzaka ngopfu mali. That's why ku xavisiwa maxaka, van'wana ku xavisiwa na vatswari, van'wana ku joyiniwa na swilo swin'wana leswi lavaka tingati ta vanhu hi mhaka ya ku a ta kuma mali. Kuma swilo leswi fanele swi teka munhu lembe na lembe ku fanele ku va na ngati yi tekiwaka yena a kota ku fuma a kota ku humelela. Swi le malini ntsena. Yi ri vanhu va kona va ta va lava rhandzaka ngopfu mali. That's why sweswi na loko munhu a nghena entirhweni na kun'wana na kun'wanyana ku rhanga vo khwiri ra yena ku sungula ku nge se tirheliwa tiko. Mali yi fanele yi ta kwihi ka yena. Yi ri vanhu va kona va ta va lava rhandzaka ngopfu mali. Ma yi vona mhaka leyi ya xaveni? Namuntlha kona loko u nga ri na mali kumbe u nga ri na swa ti-medical aid na swin'wana na swin'wana u ta kuma vutshunguri lebyiya bya le hansi lebyiya. Loko u ri na mali ku na lomu u yisiwaka kona. Ene nakona lomu u yisiwaka kona va ta tlhela va ku byela kwala loko u tshama vhiki va ta va ta ku byela ku mali ya wena yi herile. Hi mhaka ya ku va yi koka yi tele hi ku na vo ve le ku yi laveni. Hi hanya eka minkarhi liya ya ku loko ko va na accident patwini mi humile kumbe na n'wina mi ri koka movha wa kona mi weli lahaya un'wana a wela lahaya un'wana a wela lahaya ku ta fika na ku ta ta lexa helicopter xi ku xi suka kumbe vo Polokwane kumbe Pitori mo ni vulavula hi le Pitori xi ku xi suka vo Steve Biko leyi yi ta haha yi suka le yi suka ku na accident yi nga humelela loko yi fika lahaya loko ku ri ku n'wina ma ha swi kota nyana ku vona leswi humelelaka mi hleketa inge yi tela n'wina mi twa byi ku da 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 yi yima ti-helicopter mi ku aha ha hi ta hatla hi pfuneka laha se va fikile lavo pfuna mi vona na tivonivoninyana loko kona ku ri vusikunyana mi ku ha hi loko hi pfunekile loko va fika va fika va mi secha ku mi na swo swikhadani swa leswi mi nga joyina swilo swa vona na va kuma ku a mi na nchumu va zama ku secha swibekani va kuma ku a ku na nchumu va secha ka un'wana va xi kuma va kuma ku ko va wun'we ntsena loyi a nga joyina swilo swa vona va ta rhwala yena ntsena va n'wi chela ka helicopter n'wina mi ku mi buba lahaya byi ku da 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 byi famba na munhu luya sala mi kuma ku eku mi tsumbula ku a ku a ku se fika movha wo mi pfuna hi hanya eminkarhini leyi ku rhandziwaka ngopfu mali. Nkarhi wolowo mi ta kuma na lava vo koka timovha se va fiketerile. A va voni ku n'wina mi tshoveke nenge kumbe voko kumbe yini. Va yimela ku lava ku vona ku ku ni koka movha lowu nga fayeka ni ta charge mali muni. Ku ni koka timovha leti loko no ti koka ti ri timbirhi namuntlha ni ta va ni vuyeriwe hi nkarhi muni. A va languti ku konya ka n'wina, a va languti ku rila ka n'wina kumbexani ku tsemeka ka moya wa n'wina, a va cheki swona. Va cheka vinyi va timovha ku loko mi ta va ni koke timovha leti mi ta mi ta mi ta kuma mali muni. Loko n'wi mi ri ku rileni xikun'wana xi fambile vona va vona business. Va vona business ya xiyimo xa le henhla. Haleluya. Hosi a yi pfuni yi katekisa. Nkarhi wolowo na lava tisosayiti va pfumela va ku ha loko a ri hava sosayiti loyi na n'wi teka loyi ni ta kota ku vona ku ni ta va ni bivo 15 kumbe ku 20 000 ko loko o tshamanyana vhiki moxara wa mina i vanhu va minkarhi yo hetelela. Yi ku vanhu va kona va ta va lava rhandzaka ngopfu mali. Amen. Va ka hina mali ya dlaya vuxaka, mali ya holovisa, mali yi nga endla ku mi nga ha fambelani na le kaya, mali yi nga endla ku mi nga ha langutani. If either n'wina mi ri na yona un'wana a ri hava twa inge ma n'wi tongela ku va na hasahasa yeliya. Amen. Muapostola Pawulo a ku vanhu va minkarhi ya kona va ta va lava va tikurisaka ku ta va ku ri vanhu lava nga na pride vanhu va swipepasi vanhu lava nga kotiki ku hanya na van'wanyana vanhu. Amen. Ma vona leswiya swa ku loko se mi ta kerekeni ya kona se ku phikizaniwa hi mpahla. Siku mi nga pfuni ku a mi tikerekeni mi yimela ku kuma xixa yin'wana. Amen. Ivi ku va na xigurupani xa lavo mbala ngopfu, lavo durha, na xigurupani xa swisiwana hala tlhelo hala. Hi le minkarhini ya makumu. Phela vanhu te ho lemukisana namuntlha ku swi nga humeleli, swi nga endleka hina hi nge le ku tweni ka ripfuleni na n'wina vayeni mi nga kona la, swi nga humeleli tikerekeni ta n'wina. Vanhu va minkarhi ya makumu yi ri ku ta va vanhu va ku tikurisa, vanhu va pride. Amen. Kwala Bibeleni un'wana a biwa a dya byanyi 7 years hi ku tikurisa. Loyi a vitaniwa Hosi Nebukadnezar. A khomi mfumo wa Babilona wu ri na matimba, Xikwembu xi n'wi nyika na power. Mara siku rin'wana loko a kha a famba henhla ka David story, a ku i matimba ma mina lawa ma nga endla, ma nga aka ntsindza wa Babilona. A ku hi mina ni nga aka palamende leya Babilona, i power ya mina. Hi pride yeleyo yi ri ku vhe ku huma voice hi le matilweni yi ku Nebukadnezar u tikurisi ngopfu emahlweni ka mina. Se ku sukela namuntlha u ta biwa u dya byanyi, wa chika exitulwini xa vuhosi. A susiwa palamende a ya dya byanyi 7 years. Yi ri miri wa yena wu cinca lowu, misisi ya yena yi endla ingaku i tipapa ta tinyanyana. Yi ri a nyikiwa na miehleketo ya vuharhi. Loko tihomu ti huma ti ya ku dyeni, na ndhavezwi yi ta va huma va ya ku dyeni na tihomu. 7 years hinkwayo a dya byanyi hi ku tikurisa. Loko 7 years yi hela, Xikwembu xi vuyisa miehleketo ya yena. Se wa dzunisa a ku mina Nebukadnezar mina a na ha ntirhi. Se na swi tiva ku Xikwembu i xin'we ntsena lexi nga le henhla henhla. A na ha tikurisi evuton'wini bya mina. A ku se ni gandzela Xikwembu ntsena lexi nga le henhla henhla. Hi loko se a panichiwile 7 years hinkwayo. Amen. Un'wanyani hosi leyi a yi vitaniwa Heroda a va fanele va vona siku rin'wanyana a vulavula hi voice yin'wana ya matimba, vanhu va n'wi khemenzela, va n'wi bela mavoko, se pride yi sungula ku ta ku tikurisa. A hi fambeni swin'we. Amen, amen. Pride yi sungula ku ta. Loko a sungula ku tikurisa, vanhu va ku ya leyi i voice ya Xikwembu, kasi a ku ri ya yena Heroda ku nga ri ya Xikwembu. Loko a twa ku leyi i voice ya Xikwembu, a nyanya ku va na pride ya ku tikurisa. Xikwembu xi n'wi ba, a tshami kwalaha xitulwini xa yena, a dyiwa hi swivungu, vanhu va langutisile. A dyiwa hi swivungu, swi kutsa nyama hinkwayo, a sala marhambu ma wela hansi, ku nga sali nchumu, ku sala marhambu yo basa ntsena. Vanhu vo yo n'wi hi timinete nyana, swivungu swi sungula ku hangalaka, swi sungula ku fambetela. Wun'wana na wun'wana a chava leswi Heroda a nga tisa swona. Hi pride, hi ku tikurisa. Va byele kwala ku pride is dangerous. Pride is dangerous. Va byele ku pride is dangerous. Pride is dangerous. Ku dya na yena u endla xiyimo xa ku hi ku wa twala tihosi va n'wi tshemendela, a tikweni swi famba kahle and everything. A hetelela a tshika swa ku fambisa swa tiko, a ta kerekeni, a ta sungula ku hisa magandzelo hi yexe. Se va ku no, magandzelo a ma hisiwi hi wena, ma hisiwa hi mani? Hi vaprista. Ku na vaprista lava endlaka, va ku no, tiko ra ni yingisa, se na kwala kerekeni ni ta tirha xin'wana na xin'wana. Va ku ha tirhi wa le kerekeni a hi wa wena. Ku na lava va nga vekeriwa swona, a ku na tirha-tirha, a sungula ku tirha-tirha. Yi ri hi ndlela yeleyo a ze a biwa hi nhlokonho miri wa yena hinkwawo. Yi ri u karhatiwe hi vuvabyi bya nhlokonho ku kondza a hundza emisaveni. Amen. Laha hi le ku kombiseni ka mhaka ya ku tikurisa ku swi dangerous ngopfu. Hi nga fani na vanhu va minkarhi ya makumu. Va byele kwala ku hi nga fani na vanhu va minkarhi yo hetelela. Amen. Hikuva vanhu va kona va ta va vanhu lava ti tivaka ngopfu, vanhu va ku ti tiva. Hi ndlela yihi na? Vanhu va kona va ta swi kota ku bebula vana, mara va nga va hlayisi. Mara ya ka ambala mpahla yo durha, n'wana wa yena a ka a famba hi nkondzo xikolweni hi June, xi ri hana jesi. Mara yena a ka dya lomuya ko durha, lomuya ka ku ya xikhampani xa vo tiya ya kona yo 75 rand. A dya lomuya ko durha, i ku ti tiva koloko, a mbala kahle, a famba hi timovha ta kahle, a yimeli kahle, mara vana va ri ku hluphekeni. I ku ti ti tiva u languta yena ntsena mara a rivala ku ni boxi swinon'wana swimbirhi la ni boxi swinon'wana swinharhu la swi lava ku dya swi lava ku hlayisiwa mhani wa vanhu u ta kayakaya na vana lava a ri yexe loko se va kule va dyondzekile va hlangane na tibasari kwala vuton'wini se n'wanuna wa humelela ya i n'wana wa mina tana boyboy mara a nga yendli le ndzhaku leyi nkarhi wolowo na ku phaphasi i mali munhu a nga swi tivi na ku nesitamu i mali munhu a nga swi tivi yini vanhu va kona va ta va vanhu va ku titiva leswaku ku na loko n'wana wa kona a kurini mi n'wi komba ku hi wo papa wa wena laha ya ni hlupheki ngopfu mani kasi a ni hlupheka ni ri na papa so van'wani munhu ku eka n'wina loko ho hanya ku fana na vanhu va minkarhi ya makumu vana va tata va ta rhuketela masirha ma hina va ku munhu loyi a etlela laha hayi u tirhini mani hayi swi kahle a nga hatla a famba u hi xanisi ngopfu a dya kahle a humelerile a tirha kahle mara hi famba hi hlupheka hi kulela mimitini ku ri hana munhu wo tshama a ri kona. Amen. Hosi a yi hi pfuni hi katekisa yini vanhu va minkarhi leyi ya makumu va ta va lava ti tivaka ngopfu se mina na n'wina hi nga weli eka vanhu lava hi lava ku tirhela Xikwembu eminkarhini yeleyo ya makumu yeleyo hi lava ku yingisa Xikwembu aka minkarhi yeleyo ya makumu va byele kwalamu ku hi lava ku yingisa Xikwembu ka minkarhi ya makumu. Aleluya. Hikuva vanhu va kona ku ta va ku ri vanhu lavo rhukana va ta va va tele ku rhukana ku tlula ku katekisa vangani vo tala hi nga va navelela swo ka swi nga ri kahle se loko mi navelela munhu swo ka swi nga ri kahle mi le ku vulavuleni ka mindzhukano henhla ka yena yini vanhu va kona ku ta va lavo rhukana. Amen. Sweswi laha hi kahle la mara a yi humi kereke mindzhuku leyi humaka kaya ya chavisa kun'wana loko mi ku mi vona mfundhisi ku ba mi vona nanga wa hosi mi vona mfundhisi loko ri ku mi boxini ene se na mina ni ri kwa kusuhani mi ta za mi hi dyohisa ku hindza vafundhisi kasi munhu u tshamisa swona nomo wa n'wina a wu vulavuli swin'wana na swin'wana hi ku loko u vulavula mindzhukano ya tshama loko mi ku aka n'wana mi ku doki leyi u ta hanya ku fana na doki loko mi ku mbyana leyi u ta hanya ku fana na mbyana loko mi vula n'wana wa n'wina mi ku nyoka leyi u ta hanya ku fana na nyoka ma yi tiva nyoka yi hanyisa ku yini nyoka laha yi tshikelaka kona matandza a yi tshameli yi suka yi famba swi ta fa swi tlhotlhora hi swoxe swi sala swi tihlotela se hi ku mi te n'wana wa n'wina i nyoka u ta kula vana u ta va na vona mara nge va hlayisi u ta teka loyi a tshika teka loyi a tshika teka loyi a tshika ene switukulwana swa ku swi vuyisiwa ka n'wina hinkwaswo na nhlana wo bebula mi nga ha ri hava no no wu nga ha ri kona mara mi ta buba na swona mi rivala ku emalembeni ya ku hanya ka n'wina mi tshama mi byela n'wana wa n'wina mi ku nyoka leyi kasi a mo rhukana lahaya yi ri vanhu va kona va ta va lavo rhukana se a hi swi chaveni leswi va byeleni ku a hi swi chaveni hina a ha ha ri na wona nkarhi wa ku hi ta yima hi tigrata hi cacana na vanhu hi sungula kambe hala ku caca hi ku hlongorisa ni vula leswaku ku rhuketelana na vanhu tindhawu ta hambana hi swona ma ri tirhisa ro caca se mi kuma ku mi yime hi tigrata mi tlheriselana hi marito and everything hina hi hava nkarhi luwa ho miyela a nyuma hi yexe a ta a ta tihlola hi ku a ni hanyi ku fana na yena mina ene a ni le ka levhele yo fana na yena a ni lavi ku tichicha loko va ku va mi hlwerile loko mi ku mi ya ku vutiseni ma tichicha hi mhaka ya ku loyi a vonaka marhengo ya wena u le ndzhaku that's why a ma vona swi vula ku n'wina mi le mahlweni ma n'wi rhangela se wa mi byelazela se loko ma ha lava ku ya vutisa mi tlhelerisa ndzhaku. Amen. Se n'wina mi le mahlweni se hi hava nkarhi wa ku phikizana na vona se yini vanhu va minkarhi ya makumu ku ta va lava va ku rhukana hina a hi weli kona mi yi hlaya hinkwayo buku ya Timotiya. Amen. Loko a ya mahlweni a ku Timotiya n'wanana vanhu va kona va ta va lava nga yingisiki vatswari va vona. Amen. Va ta va lava nga yisi kwini va nga yingisiki vatswari va vona. A hi languteni namuntlha swa endleka un'wana n'wana a yi joni no mi lelanga mi lelanga mi n'wi byeli a wu tshami ka n'wananga a ni na mali lembe leri Yimanyana hlengeletanyana lembe leri taka ta kota ku yisa exikolweni. A ni ya Joni. No ya ka mani Joni a nga swi koti. A wu ni yingisi u tshama hansi ka n'wananga hi luya. Sweswi se mbilu ya n'wi yi vavela ku hambule ka mani kwele Joni wa kona. Hambule kwihi kwele Joni. Yi ri vanhu va kona va ta va lava nga yingisiki vatswari va vona. Ene loko mo swi languta kahle eka minkarhi yeleyi ya ku hetelela leyi, ku vulavula ntiyiso, va kala vo yingisa vatswari va vona. Ene rito ra Xikwembu ri ri, yingisa vatswari va wena ku u ta kota ku ngeteleriwa masiku ya ku hanya. Se the more va nga yingisi vatswari, i the more va hatla va fa, va hatla va lahliwa. That's why ku na youth yo tala yi nge le ku lahliweni, mara a va swi tivi ku swi sukela kwihi. Mara loko mo landzelerisa mi ta kuma ku a rhuketela mhani wa yena, a rhuketela vatswari va yena, a nga xiximi, a nga hloniphi, a vulavula swin'wana na swin'wanyana. Yi ri vanhu va kona va ta va lava nga xiximiki vatswari, i vanhu va minkarhi ya makumu. Yi ku ku ta fika nkarhi wo nonoha. A hi minkarhi yo nonoha yeleyi? Yeleyo mi nga ha yingiselani? Va byele kwala ku mi nga fani na vanhu va minkarhi ya ku hetelela. Amen. Loko a ya mahlweni muapostola Pawulo a ku Timotiya n'wananga, vanhu va kona va ta va lava nga riki na ku khensa, va ta pfumala na dzangi, hambi u va endleleni swa kahle, va ta pfumala na ku khensa. Amen. Va ta va lava nga riki na yini? Na ku khensa. Vangani mi nga va pfuna evuton'wini? Van'wana mi va nghenisile le mintirhweni, mara hi n'winoyi wa kona namuntlha u rivele. Hikuva lava va ta va lava nga riki na ku khensa. Loko mo kuma munhu kona, sweswi swi chavisa no pfuna vanhu minkarhi ya namuntlha. A hi swi tekeni ku na papa a nga tirhi ene se i khale a tshamile. Se mi ku hayi ku na xipesi le ni tirhelaka kona le Joni le. Va nga ta va ta tirha ivi va famba va tirha swi va kahle 2 years to 3 years kwala ku fambeni no fanisa va chayisiwa hi movha va lova. Se swi jika swi ku yini? Ku munhu rhwalile a endle ku ya n'wi dlaya hi timovha le Joni. Mara loko mali ya ha vuya 3 years liya ku nga vuriwi nchumu a swi ri kahle. Mara hi ku se u chayisiwe hi movha a ri kahle a ri kwala kaya. Loyi na munhu yaleyo a chayisiwa hi timovha wa swi tiva vo yo n'wi xavisa. Ma va twa vanhu va minkarhi yo hetelela a va na ku khensa. U gangisela munhu a tekiwa kahle siku va holovaka wa foyinela munhu wa n'wina a nga ha swi Loko swi famba kahle i munhu wa yena, loko va holova i munhu wa mina. Imagine ku ku foyineriwa mina tshama na mhani mfundhisi ku munhu wa n'wina heyi ha se wa ni karhata ma hi lowa n'wanuna a fonaka se. Ku vuriwa ku lowa xisati i munhu wa mina. Ha munhu wa n'wina luya hayi ha ka Bitola ma a ni lava ku mi ta mi ta vulavulanyana na yena ha munhu wa n'wina ha a nge le ma loko swi ri kahle i munhu wa yena loko swi biha i munhu wa mina. Vanhu va minkarhi ya ku hetelela yi ri va ta va lava nga ri ku na yini na ku khensa danki mi ta yi fumana. Amen. Ma vona munhu a ri a nge se tirha a ri hava nchumu mi rhandzana mi tekana mi aka muti loko se u sungula ku nyuka mi aka na yindlu swi va kahle vutomi byi byi famba kahle se u n'wi vuyisela un'wana n'wansati kwalaya kaya hi vanhu a hi ku tsandzeka ku khensa sweswi a nga khensi lomu hi humaka kona swin'wana i ku pfumala ku khensa swona ku pfumaleka yini ku khensa amen se hosi a yi hi pfuni yi hi katekisa a hi veni na ku khensa va ka hina a hi khenseni sweswitsongo swi nga kona na hina hi nge le mindyangwini sweswo mi koteriwaka swona khensani hi ku un'wana a nge le ku swi kumeni khensani sweswitsongo mi kumaka swona a hi veni na moya wa yini wa ku khensa loko ho pfumala moya lowa ku khensa lowu swi ta hi tikela ngopfu amen van'wani la loko Xikwembu xo hi pfuna mi kuma ku mi fana na vanhu va minkarhi yo hetelela mi kuma ku ma yimbelela ivi mi ya mi ya humesa CD mi sungula ku yimbelela. Ivi risimu ra n'wina ri ninginisa misava hinkwayo, ri ninginisa na le Amerika, va nga xi na xichangani, mara ri ninginisa na Amerika hinkwayo, mi duma hinkwako ka Munghana Lowunene ku va n'wina, ka TV ku va n'wina, na le kerekeni swa endleka hi nga ha mi voni, mi ze mi va tshikile se ku va i xikerekana. Mara loko wa ha ri laha ku khongelela a ku ri kereke, loko se u humelerise i xikerekana. Se moya wa ku pfumala yini? Amen. A yini mahlweni Xikwembu xi pfuna xi katekile. Muapostola Pawulo a ku vanhu va kona va ta va lava nga khongeriki. A hi languteni namuntlha. Vanhu lava nge le kerekeni va tsongo ka lava va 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 tele aka community atikweni. Phela a ku fanele ku va ku tele lava va nge le kerekeni ku tlula lava nga sala makaya. Mara hi Sunday ni vula ni ka tikereke hinkwato leti nga kona ka Mininginiso, vanhu lava hi va ku hi ri kerekeni hi vatsongo ka lava nga sala kaya. Yini vanhu va kona va ta va lava nga khongeriki, va ta va vanhu lava nga rhandziki mhaka ya ku khongela, va ta va lava nga rhandziki xikhongelo. Amen. Mara loko ti bihile a va swi lavi xikhongelo, leswi hi khongeleleni. Amen. Hosi a yi pfune yi katekisa hi vito ra Yesu. Loko se a twa ku vava, tata sa yimbelela, lamulele hosi, lamulele hosi, lamulele, lamulele hosi, lamulele hosi, lamulele hosi, lamulele hosi, lamulele. Amen. A nga vuli swona Jerome Tala. Loko se mi twa ku vava, se ni lamulele hosi. Loko mi twa ku chakala gudzulu gudzulu le henhla ka mavhiki, lamulele hosi, lamulele, lamulele. Se se loko se mi bihile, mi lava ku lamuleliwa hi Xikwembu lexi mi nga xi laviki. Yini vanhu va kona va ta va lava va nga khongeriki. Amen. Muapostola Pawulo a ya mahlweni a ku va ta va vanhu va tihanyi. Va ta va ri vanhu va njhani? Sweswi no lifita lifita vanhu ndleleni swa chavisa. Wa lifita munhu kasi hi yena a ta ku ku dlayeni. Mara wena u ku endla yini? Wo pfuna. U lifita munhu kasi yena a ta ku ku khutuzeni, u ta sala u ri hana foni u ri hana nchumu. Yi ri vanhu va kona va ta va vanhu va tihanyi. Loko mo languta endhawini ya ka hina ku tele vanhu va tihanyi. Mi ta twa ku hala ku tsemeleriwe vanhu, hala ku dlayiwe vanhu, hala ku endleke leswi. I vanhu va minkarhi ya makumu. Yi ri vanhu va kona va ta va lava nga na va ta va lava nga na tihanyi. Amen. Va ta lava nga na yini? Phela na ku divorce munhu swi wela ka tihanyi. Rito ra Xikwembu ri ri I hate divorce eka buku ya Malaki. Jehovha u ri I hate divorce because it's a cruel job. U ri ni zonda ku thalana hikuva i ntirho wa tihanyi swinene. A ku loko mi thalana na loko mi ta mahlweni ka mi mi ta khongela, ni nge twi swikhongelo swa n'wina, ni nge amukeli swikhongelo swa n'wina. Mi fanele mi rhanga mi ya tisola, mi lunghisa timhaka ta n'wina swi kota ku tshamiseka. Amen. Hosi a yi pfuni yi katekisa ku ya emahlweni. Yi ri vanhu va kona va ta va vanhu va njhani? Va tihanyi. Ma ti tiva tihanyi va ka hina? I nsele lowu. Amen. Yi ku lava nga ri ku na ku tsetselela, vanhu va kona na ku tsetselela a va tsetseleli vanhu valava. Loko a ku tekela mali na hi tifoni a tlhela ku dlaya, u ya tekela mani mundzuku? Hikuva a fanele a teka njhika ku a ta kota ku teka yin'wana n'hweti leyi taka, se u ya tekela mani? Se vanhu va kona i vanhu lava nga tsetseleriki. Amen. Yi ku vanhu va kona va minkarhi ya ku hetelela va ta va valumbeti. Mi lumbeti wu kangani kwala ku fambeni? Swin'wana swi tlhela swi mi vava mi twa ingaku hi swona, kasi a hi swona, mo lumbetiwa. Amen. Yi vanhu va kona va ta va ri va yini? Valumbeti. Lava nga ta vulavula swilo leswi mi nga swi endlangiki, swi endla ingaku mi swi endlile. Va ta va va ri valumbeti. Amen. Na hina hi tlhariheli kun'wana loko va hi lumbeta swi ta endla ingaku hi swona. Amen. Loko ni ri n'wanuna ni ya ni ya dzumba njhani emutini wa n'wanuna kuloni ku ri na n'wansati ntsena dyambu hinkwaro hi vula yini? A ni vula ku na loko vo lumbeta kwalano swin'wana swi endla ingaku hi swona. Mi ya dzumba ni lava yini? Na n'wina mi ya dzumbela njhani emutini wa n'wansati kuloni ku ri na n'wanuna ntsena mi ya mi ya dzumba dyambu hinkwaro? Va ku tiveni kwalano ku mi ya dzumba mi lava yini? Kun'wana loko ku ndhawu swi vo ku a namuntlha ku bohanile la a ni mi toloveli ku ya ka maseve laya maswo mi kuma ku a va kona maseve wa n'wina ku na lowu wa xinuna ma vula ku a ni lava maseve hi swona a salanga. Amen. Ene nsati wa munhu mu xeweta so ni xeweteni kokwana mu xeweta so. Leswi mu xewetisa ku yini? No nyika xikombiso laha no nyikela xikombiso xa ku va na na distance. A ku vi na distance hi ku kun'wana loko va mi lumbeta swi ta endla ingaku hi swona loko va ku ku na vuxaka ka n'wina vambirhi. Hi mhaka ya ku yi ri ku ta va ku ri na valumbeti. Amen. Ku ta va ku ri na yini? Ku ri na valumbeti. Yi ri vanhu va kona va ta va valumbeti vanhu va minkarhi ya ku hetelela. Amen. Xikwembu a xi hi pfuni xi hi katekisa se na hina hi nga sapoti hi mahanyelo ma hina ku loko se valumbeti va sungula ku vulavula loko swi khomanisiwa swi endla ingaku hi swona ivi swi onha ntirho wa Xikwembu mara mi kuma ku a ku na nchumu laha ndzeni a hi swona but swo endla ingaku hi swona. Hi yona mhaka ku ra Xikwembu ku chava ni vudyoho na leswi swi yelanaka na byona hambi ku nga ri vudyoho ntsena swi swi yelana yi ri swi chaveni. Amen. Yi ri vanhu va kona va ta va lava nga tikotiki. A yi vuli n'wina yi vula vanhu va minkarhi yo hetelela. Yi ri va ta va lava nga tikotiki vanhu va minkarhi ya kona. Hi ndlela ya kona vanhu va minkarhi ya kona byanyi bya mila byi za byi fika nyangweni byi nga ha na wu byi yimela. Loko mi huma ndlwini mi rhanga mi phopha mberha ku sungula loko mi lava ku hundza mara hi le kaya tinjiya mi ti bata kwalaya nyangweni hi ku ku tlhumile a ni ali ku jarata hinkwaro mi nge ri koti mara laya mi kumeka nyana goza manyana laya ku ku va kahle ku mi nga fani na vanhu va minkarhi ya makumu ivi mi byalanyana na swibulon'wani ka ku va kahle. Loko mi lava ku vona ku munhu u ta ku tshameni vukatini kumbe u le ku hundzeni mi ta ngo hi ku tsandzeka no bya xibulon'wani mutini. I muti wa njhani wa yena hi le Kalahari Desert? Omile, omile. Mara munhu u na malembe a ta tshama kwalaya va langute mo tsandzeka no bya xibulon'wani. Kona loko n'we mi sungula ku tshama laha xitandini na va makhelwana va sungula ku tshama va byale misinya namuntlha mi kombeka vomu mama laha ka n'wi ku hana xisinyani na xin'we hi le Kalahari. Se munhu loyi a taku ku tshameni emutini loko a ha ku fika munhu wo hi ku byalabyala na swibulon'wana a byalabyalanyana na misinya laya a lunghe mangoku lowu ka ku tshameni ku mati lawa a hlantswaka hi wona tiplate a nga ma luzi e-e ma chela misinya liya ku yi pfa yi kula laha hikuva wa swi tiva ku hi wo muti wa mina mara munhu loyi a nga le ku hundzeni a nge byali na xibulon'wana a nge byali a byalela un'wana nhwanyana. Loko a ku ri ka yena a ta byala hambi mi nge se vekela fence ma lava swimhandzani mi sivasivanyana xibulon'wana lexiya xi za xi kota ku tlakuka swi tikomba ku hi le mutini ka ku dirayi dirayi munhu a ha ta hi le kule komile. Ayayayayayayaya kwala mfeni kwala mkomi ta mi teka swibulon'wana nyana ta teka swibulon'wana ekaya babayi fense ya muti wa n'wina ku va kunyana mani ku saseka ka. Amen. Malembe mangani mi tshame kwalaya? Amen. Mina na byala mabulomu ni tlhela ni ma tsemelela hi nexe. A ku na problem leri mfundhisi. Ni tlhela ni ma tsemelela hi nexe. Amen. Mara loko se ni ri ku ni ri ku chumayeleni, u nge tshembi ku na khoma xikero ni tsemelela mabulomu. Amen. A hi zamazameni vakhale. Yin'wana mintirho no ha karhi wa yona hi ku ni busy ngo hi gospel sweswi. Mara munhu wa titirhela. Amen. Ni zamazamanyana swin'wanyana. Va ku tiseni kwalano ku leswi ku nga ri ku na bulomu laha kaya mi le ku hundzeni na n'wina na. Na le Giyani na tinezara loko mi fika Giyani va xavisa mabulomu ma ma makumile ma ma ka mali ya n'wina mo tsandzeka no tlulanyana xin'wanyana xa 15 rand kumbe xa 20 rand mi ku ni ya ku xi dzimeni laha kaya lahaya sweswo ntsena. U ta ha ku ha mati mo cheleta n'wi mi nwa yini mi hlamba yini va byele mi ku a ku ya saseka kaya. A ku ya saseka kaya. Loko ni ta ka n'wina ni nga ku xidlon'wana. A ni hi ta sungula ti-home cell lembe leri leti nga ta famba hi mindyangu ya hina hinkwayo. Siku ni taku ka home cell xin'we xidlon'wana a ni xi kumi. Loko ni nga xi kumi loko kereke yi huma ni mi kokela tlhelo. Mo va ku hundzeni laha mutini lowu na. Ha i muti wa mi why ku ri ha xidlon'wana. Swi komba ku mi ta ku tshameni. Famba mi ya byala mabulomu. Hambi swi kuma xi xitsongo ta suka a swi sungulile. A ku ya famba mi ya byin'wana byin'wana ka xo mi kota ku xi cheleta cheleta ku va kahle laha. Amen. Mi lava ku sasekiseriwa hi mani loko mi nga swi sasekiseli hi n'wina. Amen. Yi ri vanhu va kona va ta va lava nga tikotiki. I vanhu va minkarhi ya makumu a hi n'wina lava n'wina ma tikota n'wina. Yi ri lavo leva. Yi ku vanhu va kona va ta va lavo kariha lavo leva. Ku na vanhu van'wana loko wo za u n'wi phipha u phiphi alarm lexiya xa alarm response lexiya xi ta rila nhlekani hinkwawo. Se va ku va pfukiwe hi mani mhani ximanimani. A swi ta vuya ngo dyambu hinkwaro. Un'wana na un'wana loyi a hundzaka u fanele a swi twa ku hayi va kwatisiwile. Van'wana va kariha leriya ra ku loko mi va kuma mi phiphi alarm a swi nge heli kwalano. Se yini vanhu va kona va ta va va ri lavo leva. Amen. Hosi a yi hi pfuni yi hi katekisa hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta. Amen. Yi ku vanhu va kona va ta va lava vekaka leswo lulama. Leswa kahle vanhu a va nga swi lavi. Leswa kahle a va na mhaka na swona. Tsalani verse ka Facebook mi yi hoxa yi nge lahli hi munhu. Testani message wa kereke ka Facebook mi wu vekela wa kereke kumbe mfundhisi va ka va chumayelaka swo layita vangheni vanharhu. Hi mhaka ya ku yini vanhu va kona va ta va va nga rhandziki leswo lulama, leswa kahle va ta va leswi va va ta va vanhu lava va nga swi laviki ku rhandziwa leswi swo ka swi nga pfuni nchumu leswi. Amen. Ku rhandziwa swi leswi swo ka swi nga pfuni nchumu. Amen. A ndzi tala ku vula marito yo vava loko ndzi dyondzisa vantshwa. Ni ku loko vafana va ku landzelela va tele va rhandza va ku gangisa wena u tlhela u titshemende yo ku hambi loko ni tshikiwa mundzuku ni na un'wana se ni ku a vo ku rhandza vafana lavaya i ku tinhongani ti rhandza ngopfu nchumu wo bola se ti tala kwalaya se ni ku na wena wa jaha loko u cinca vanhwanyana u nga tsaki ku ho rhandziwa ngopfu. I ku loko va kha va ku rhandzisa leswiya vanhwanyana lavaya i ku tinhongani ti tala ka nchumu wo bola. Se swi vula ku u borile u le ku landzeleriweni hi tinhongani. Hi mhaka ya ku loko u tshamiseki kahle na Xikwembu xa wena ku hava loyi a nga ta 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 ku sukela. Ku vula ku sweswi ni nge se ta munhu a ngo ta ta ni sukela njhe ni nga n'wi sungulangi mina. A nge sukeli. Tinhongani ti rhandza nchumu wo bola. Ko va va kunene marito lawa. Lama endla ku vantshwa va vuya ka alignment. Ku a swi tiva ku a nga landzeleriwi swin'wana na swin'wana swi ngo rhandziwa. Hikuva van'wana vafana va zondhana na mahlo loko u za u va na xin'wanani wa ku tsutsuma. Va byele kwala ku va nga va dyondzana na mata va nga lava. A wu sungula ku mamisa. U tsutsumile. Loko se xi sungula ku famba xi fika ku mama, wa vuya futhi. Wa ta ku nyika xin'wana. Loko u sungula ku mamisa, wa tsutsuma. Tlharihani. Va byele kwala ku tlharihani. Amen. A lavele ku mi lemukiseni mufundhisi wa n'wina hi ku ku na vanhu va minkarhi ya ku hetelela se a hi lavi ku fana na vona ene a hi lavi ku va joyina ene leswi ta hi pfuna ku hi hatla hi va vona ku lava hi lava va minkarhi ya makumu la. Amen. Yi ri vanhu va kona va ta va timbabva. I yini mbabva? Swona ni Bibeleni yi hlaya hinkwayo buku yaleyo ya Timotiya. Tlhela ni dyondzisa hi swilo leswi nga kwalano. Yi ri va ta va rini? Mbabva i yini? I mana yi nkoka hi hlamusela ku mbabva i yini? Wo va ku dyondziseni mfundhisi. Loko hi vulavula hi mbabva, i vanhu lavo kota ku lomba swilo swa vanhu mara va nga tlherisa na timali ta vanhu va ku loyi i mbabva wa swi vona kerekeni vanhu va ku vanhu va ku mbabva ku a ku nge mbabva le atilweni na mina na mina nga nge rivese tilweni ku nghena mbabva liya va va i vanhu va kona va ta va timbabva. Chavani ku lomba swa vanhu mi nga ha tlherisi. Loko mi ri hava mi hava swi amukeleni. Vanhu va kona va ta va timbabva. Vanhu va kona va ta va yini? Timbabva. Lavo lomba swilo swa vanhu va nga ha tlherisi. Loko u ya Giyani u kolota vanhu, ka Maputo u kolota vanhu, miningiriso leyi u yi hetile u kolota un'wana na un'wana lowu hlanganaka na yena wa n'wi kolota. Hi ku a va ka yini? A ya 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 ya. Eke munhu se u yo tlhaveriwa swikweleti la mirini wa yena la. Amen. I vanhu va kona va ta va timbabva. Phela vumbabva lebyi bya nghena na loko munhu a nga humesi vukhume phela. Hi ku le ku dyeni ka mali ya Xikwembu. Ta hi vumbabva se. Mari ku leri ra vava leri ra mbabva leri. A mi ni ta ku yi lo tsarisiwa byo Bibeleni. Amen. Hi nga vi timbabva. Swilo hinkwaswo a swi fambi kahle. Amen. Yi ri vanhu va kona loko mi yi hlaya yi ri va ta va vanhu va futa. A hi n'wina i vanhu va minkarhi ya ku hetelela va makumu. Yi ri va ta va ri vanhu va njhani? Yi ri vanhu lava va ta va ri vanhu va futa. I yini futa? I yini? Amen. Futa hi siku yini? A dyondzangi Xitsonga. Futa i vusopfa. A hi swona? A hi swona va ka hina? Hosi a yi hi pfuni yi hi katekisa. Yindlu ya muzalwana yi fanele yi basa. Rhumu ya muzalwana yi fanele yi basa. Hi nga kumi chechisa la ka Malinga. La ku na chechisa la. La ku na xikhigelo la hansi la. La ku na kumba laya. La ku xigubu xa mati la. Mi kuma ku ri na hasahasa leriya ra ku na loko mo wa kwala ndleleni va ta ya mi rhwaleni hi n'wi yisa rhumini ya yena. U titivalile u nga pfuka ku ni kombela ku mi nga ni yisi rhumini. U ni yiseni ka vo ximanimani ku pfula ka makhelwani i ta ya mi nga ngheni. Hi ku ma swi tiva ku swilo a swi tshamisekanga. A yini ya lunghisa va ka hina, a yini ya lunghisa, a yini ya lunghisa. Sokisi ri lahaya rin'we, rin'wana sokisi ri le koneni. Nge no ri yisi ku yini, ri hala koneni le. A mi kuma ku ri kulukulu a rhumini ya muzalwana, a kamareni ya Mukreste, ku nga ri na order. Munhu a ta kerekeni a siya a nga tsongangi. A ku ni jahile ni ta swi vona. Ha. Ta tlela nyoka laha masiku hinkwawo nga ri ku swi tiveni. Ku fanele ku basa, ku va kahle, ku va na order ya kahle. Nkarhi wolowo na swakudya swi va swi ringetiwe hi mikumba. A mi kuma ku na ha and mi ta swi kota ku swi paka kahle kun'wanyana laha swi tikomba ku leyi i room yo tlela ku va na order ya kahle. Mara a hi n'wina i vanhu va minkarhi ya makumu, vanhu va minkarhi yo hetelela. Yi ri vanhu va kona va ta va lava nga na futa, vanhu vo ka va nga cheki nchumu. Kumba wa kona hi tivi ku gcine ku hlantswiwa rini, se swi na malembe. Amen. Hosi a yi hi pfuni hi katekisa. Hembe ya kona yo mbariwa sweswi ri hisaka, u ta yi ta ayiniwa hi dyambu. Loko ni famba mun'wini, wu ta va wu ri ku ayineni. Hi ku lova ku ayini pulaka mi ayina so. A hi zameni va ka hina. Swi kota ku saseka, Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Amen. Leswi ta hi pfuna ku na vo papa va le kaya va nga hi tsutsumi. Hi mhaka ya ku kun'wanyana leswo munhu u ta pfukela ku sindza swi hele kwalaho ka ku sindza ntsena. Ku pfa ku hlambiwa ku basiwa munhu a ayina a saseka swi va kahle. Loko ku ri ku sweswi u tifufuzela mi tinhuherisa swa xaviwa, xavani naswona mi tifafazela. Vutomi byi ya mahlweni. Amen. Sweswo hi ta tshamisa sweswi va ka yini? Ah, hi mhaka ya ku a ni pfuki ni ya tirhweni, ni ta tshamisa sweswi dyambu hinkwaro. E-e, a ni tisasekisi, ni n'wana wa Xikwembu. Ni tipotopayisa. Ma swi tiva ku tipotopayisa? E, mi tipotopayisa hi leswaku mi bohe ku ti-make-up leswiya. Se hi Xitsonga i ku tipotopayisa. Swi va kahle, swi saseka. Na loko va mi languta va swi vona ku loyi i muzalwana, loyi i Mukreste. Amen. Na nuna wa n'wina a nga endli ingaku u feriwile mi ku mi hanya. Ni mo ni tlhela ni swi ngeta. Nuna wa n'wina a nga endli ingaku u feriwe hi nsati mi ku mi hanya. Amen. A swi lunghi. Masokisi ma hlantswiwa swi va kahle, na tihembe ti hlantswiwa swi va kahle, swi tikomba ku munhu loyi u tekile, swi kota ku saseka. Amen. Hosi a yi hi pfuni hi katekisa. Loko a ri thicara a nga ya ya manyana na vana va xikolo le a kha a lava ku phaka swakudya hi ku a mi n'wi endlelangi xikhafuthini. Va byele kwala ku mi zama ku va endlela xikhafuthini. Amen. Le hi na ndhawu yin'wana ngo hi le Rhulani le Swipurapureni. Va suka vavanuna lokixini va ya kwe Swipurapureni. Se u hlamala why va ya va ya tshama le Swipurapureni va dzumba kwe, nkarhi wun'wana va tlela kwe Swipurapureni kwele a Rhulani. Ku humelela yini? I ku le va kumi lavo va hlayisa. Lava va va nyikaka mati mo kufumela ku va hlamba mavoko va dya. Lava loko va tisa swakudya swi va swi funengetiwe hi lapi leri nga tsariwa ku phemaphemani bya ha hisa. Mi kuma ku le kaya le ka yindlu-nkulu ku hava ku phemaphemani bya ha hisa. Se u ta vuya a kha a phemaphema bya ha hisa leswi. Amen. A hi zameni hi matimba hinkwawo va ka hina swi kota ku saseka. A hi zameni hi matimba hinkwawo, a hi zameni hi matimba hinkwawo ku swilo swi kota ku endla yini? Ku saseka, swi basa, swi saseka, swi va kahle. Loko muapostola Pawulo a ya mahlweni a ku vanhu va kona va ta va va ri lava va nga ni manyunyu ya ha fana na liya ya pride leyi mo ni yi hlula leyi. Amen. Lava rhandzaka ku tiphina ku tlula ku rhandza Xikwembu. Mi ze mi swi xiya ku vanhu va namuntlha va rhandza ngopfu ku tiphina ku tlula ku rhandza Xikwembu. A ku tiphina va lava swona. Laha ka ku khandziyiwa timovha tin'wani mi tinhloko ti huma na hi mafestere va ku hi ya ku guruvheni. Ku guruvha u nga guruvha kun'wana na kun'wana, na ku guruvha i ku cina. Ni ri kerekeni u nga cina. Amen. Se mara mi ta swi vona ku vanhu lava va rhandza ku tiphina ku tlula ku rhandza Xikwembu. Yi ri i vanhu va minkarhi ya ku hetelela. Amen. Ene yi ku vanhu lava va ta ti endla ingaku hi loko va ri ni vukhongeri kambe va ta ala matimba ya byona. Amen. Fambelani kule ni vanhu lavo tano. Yi ri vanhu lava va ta ti endla ingaku va na vukhongeri. Loko mi va languta tinghohe ta vona, ku ta va ku tinghohe ta vukhongeri, mara va ri karhi va ala matimba ya byona. Fambelani kule na vanhu va ku fana na valavo. Amen. Loko yi ya emahlweni, yi ku van'wanyana va nge chavi na ku nghenelela mindyangu ya vanhu, va faya na mindyangu ya vanhu eka minkarhi ya makumu. Mi fika mi yi hlaya hinkwayo. Amen. Yi ku van'wana va ta nghenelela va phasa vavasati lava nga tiyangiki emindyangwini. Amen. Se yi ku lava i vanhu va minkarhi ya makumu. Se why ni mi dyondzisa hungu leri? Ni endlela ku loko hi ku hi khongela, hi khongelela mhaka leyi ku a yi fambeli kule na hina. Xikwembu xi hi pfuna na loko xi languta ka minkarhi yeleyo hetelela, xi va kuma Vakreste va straight. Xi va kuma vanhu lava ha rhandzaka Xikwembu. Xi va kuma vanhu lava va ha chavaka Xikwembu. A hi beleni hosi ya hina mavoko. Amen. Kwalano ka Timotiya, hlayani chapter, kwala ka chapter 3, hlayani verse 15. Hi ta kota ku hetisa, hi ta hi ya khongela Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Mi nga rivali, hi ta heta hi Deuteronoma 28 verse number 1 leyi hi nga yi hlaya. Matsalwa lawa hinkwawo ma huhuteriwile hi Xikwembu, ma pfuna ku dyondzisa, ni ku laya, ni ku ololoxa, ni ku tolovetisa leswo lulama. Mama twa matsalwa hinkwawo lawa ku humelela yini? Yi ri matsalwa hinkwawo ma huhuteriwile hi moya wa Xikwembu, ma pfuna ku dyondzisa, ni ku laya, ni ku ololoxa, ni ku tolovetisa leswo lulama. A hi swi beleni mavoko leswi Xikwembu. Mikateko ya Abraham. Va ko va kota ku sungula. Mikateko ya Abraham. Mikateko ya Abraham. Mikateko ya Abraham. Amri ko. Mikateko. Nimbelele nyana. Mikateko. Ari tekeni. Ari ko. Ai belele nyana. Mikateko ya Abraham. Mikateko ya Abraham. Mikateko ya Abraham. Mikateka ndlela, mikateka ndzihuma, mikateka ndlela, mikateka ndzihuma, mikateka ndlela, mikateka ndzihuma, mikateko ya Abraham. Amen. A hi beleni mikateko mavoko. Eka Deuteronoma 28 verse number 1. Tlhela mi hi hlayela futhi yona Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Loko mi tikarhatela ku yingisa Hosi Xikwembu xa n'wina, mi hanya hi milawu ya xona hinkwayo leyi ndzi mi leriseke yona. Xikwembu xa n'wina xi ta mi hlukisa, mi va ehenhla ka vanhu hinkwavo emisaveni. Amen. Yi ri loko mi tikarhatela ku landza milawu ya Xikwembu, mina Jehovha ni ta mi katekisa, ni ta mi tlakusa, mi va ehenhla ka vanhu hinkwavo emisaveni. Amen. Se hi lava ku yingisa Xikwembu ka minkarhi leyi ya makumu. Se ku na mikateko ya vanhu lava yingisaka Xikwembu aka minkarhi yeleyo hetelela. Loko hi xi yingisa, number 1 hi leswi hi nga ta swi kuma. Amen. Number 1, mi ta aka tiyindlu mi tlhela mi tlela ka tona. Mayitwa mikateko se ya ta se. Ka minkarhi yeleyo hetelela yeleyo, hi ta aka tiyindlu ti hela hi tlhela hi tlela ka tona. A ni aki yindlu yi hela ni tlhela ni lova ni nga tlelanga ka yona. E-e. Hi aka tiyindlu ti hela hi tlhela hi tlela ka tona, hina na vana va hina. Amen. Mikateko yin'wana leyi mi nga ta yi kuma hi leyi, mi ta kateka hinkwako lomu mi yaka kona. Loko mi nghena hala ma kateka, loko mi ya hala ma kateka, hinkwako mi fambaka kona ma kateka. Aleluya. Mi ta kateka loko mi nghena, mi kateka ni loko mi huma. Amen. Loko mi nghena ofisini ma kateka, na loko mi huma ofisini ma kateka. Loko mi nghena kerekeni ma kateka, na loko mi huma kerekeni ma kateka. Mi kateka loko mi nghena, mi kateka ni loko mi huma. Mikateko leyi yi kumiwa hi vanhu lava yingisaka Xikwembu kumbe ku tirhela Xikwembu eminkarhini ya ku hetelela. Amen. Mikateko yin'wanyana i ku va valala va n'wina va ta ta hi tindlela ta 7, mara va ta tlhela hi tindlela leto tala swinene. Amen. Kumbe va ta ta hi ndlela yin'we, va tlhela hi tindlela ta 7. Va ta ta hi ndlela yin'we ku ta mi lwisa, va tlhela hi tindlela ta 14. Va ta ta hi ndlela yin'we ku ta mi lwisa, va tlhela hi tindlela ta 100. Hi loko se Xikwembu xi mi katekisile, ku va ta va ka va biwa hi mantsumi ya hosi Xikwembu yi ta ba valala va nghena exinyamini, va tsutsuma va ri karhi va rhetarheta. Hi loko Xikwembu xi ri na n'wina, xi ri karhi xi mi lwela, mikateko ya xona yi ri ka n'wina. Amen. Munhu ku eka n'wina, hinkwaswo swi ta vekiwa emavokweni ya n'wina leswinene. Mavoko ma n'wina ma ta khoma mikateko. Lexi mi xi khomaka hi mavoko ya n'wina xi ta kateka. Lexi mi xi sungulaka xi ta kateka. Hi loko hi yingisa Xikwembu aka minkarhi ya ku hetelela. Va byele kwalaho ku a hi yingiseli Xikwembu eka minkarhi ya ku hetelela. A hi yingiseli Xikwembu eka minkarhi ya ku Loko mi yingisa hetelela. Xikwembu eka minkarhi ya ku hetelela, God will establish you. Xikwembu xi ta mi simeka. Amen. Ma wu tiva nchumu lowu simekiwaka? Nchumu lowu simekiwaka wo byariwa. Mi ta byariwa eka khampani yeleyo. Valala va lava ku zama ku mi tsuvulatsuvula va kuma ku ha mi byi mitimiti. Endyangwini wolowo Xikwembu xi ta mi byala. Xikwembu xi ta mi byala le kerekeni ya n'wina. Xikwembu xi ta mi byala, xi mi simeka, xi mi establisha. Hambi ko ta moya wihi na wihi wu nge mi endli nchumu hi ku mi byariwe hi Xikwembu. Aleluya. Mi ta va mi byariwe hi mani? Hi Xikwembu. Naswona mi ta kuma leswinene hi ntalo, mi ta humelela hi ntalo. Hinkwaswo mi ta swi kuma hi ntalo. Mi nge kumi xilo hi xin'we xin'we ni mi ya kuma swilo swa kahle hi ntalo. Hi loko Xikwembu xi mi xi katekisa. A ni tivi vanhu va kona na? Matilo ma ta mi pfulekela. A ma pfulekeli n'wina ntsena, ma pfulekela n'wina na vana va n'wina. Leyi i mikateko leyi taka eka vanhu lava yingisaka Xikwembu eka minkarhi ya ku hetelela. Matilo ma ta mi pfulekela. Mi nga vona vanhu lava lavaka ku pfulekeriwa hi matilo Xikwembu xi na xi katekile. A hi beleni hosi ya hina mavoko. Ma ta mi pfulekela. Amen. Xikwembu xi ta mi endla wele nhlokweni, xi nge mi endli wele ncileni. Mi ta va lowo rhanga, mi nge vi lowo salela ndzhaku. Amen. Mi ta byala leswo tala kumbe mi byala switsongo mi tshovela leswo tala. A mi byali mi nga tshoveli nchumu, mi ta byala mi tlhela mi tshovela. Amen. Xikwembu xi ta katekisa ni mihandzu ya makhwiri ya n'wina. Loko mi bebula vana va kula va tirha, va tlhela va mi tsundzuka tanihi mutswari. Ene ku va vana ku va rixaka ra ku kateka. I vanhu lava yingisaka Xikwembu eka minkarhi ya ku hetelela. Amen. Hosi a yi hi pfuni yi hi katekisa hi vito ra Yesu. A hi beleni hosi ya hina mavoko. A hi beleni mavoko. A hi beleni mavoko. A hi beleni mavoko. Amen. Se ku nga va ku ri na loyi a nga yi laviki mikateko ya ku fana na leyi? A nga va ri kona? Leswi swi ta endleka ntsena loko hi kota ku tirhela Xikwembu aka minkarhi ya ku hetelela. Masiku ma bihile sweswi, a hi tlhariheni, hi nga kokiwi hi swin'wana na swin'wanyana, ene hi nga joyini swin'wana na swin'wana hambi hi nga swi twisisi. A hi rhangeni hi langutisa ku sungula. Amen. Loko ku ri ku mi tiva van'wana va tirha hi swona, va nawu na van'wana na van'wana, ma va foyinela ku ku na swilo swa so so so, mi swi tiva swi fambisa ku yini, va ta mi pfuna hi information. Ku mi nga tikumi mi joyini swilo leswi nga ta tlhela swi mi karhata. Amen. Un'wana kwala u kokeriwa 100 and something n'hweti na n'hweti, mara wu pfuniwa ya yini? Ma yi le ku kokiweni ka account, a mi landzeleli, mi swi twisisa sweswiya, na ku ya yini a mi swi tivi. Se ku lava ku chekiwa. Amen. Hosi a yi pfuni yi katekisa, a hi fikeni hi yima nenge ya hina. A hi fikeni hi yima nenge.